oedd y ddeiseb heddwch arwyddwyd gan ferched Cymru nôl yn 1923? Y flwyddyn sy'n arwyddocaol, 1923, mae'r rhyfel byd cyntaf wedi gorffen, mae'r ffliw fawr wedi dod a mae yna filoedd o bobl wedi cael eu lladd. A mae yna deimlad gallwch chi ddychmygu bod rhaid gwneud rhywbeth i atal hyn. Be sy'n rhyfeddol am y ddeiseb yw bod menywod Cymru ar lwyfan y byd i sicrhau na fydde'r un fath o gyflafan yn digwydd byth eto. A beth oedd hwnna? Wel, oedd y cynghrair y cenhedloedd wedi cael ei ffurfio, sef dod ar bobl y cenhedloedd i gyd at ei gilydd, fel bod pobl yn gallu datrys pethau drwy gymodi a drwy gyflafareddu na air mawr, hynny yw drafod gyda'i gilydd yn hytrach na lladd ei gilydd. Syniad gwych. Ond yn amlwg, os oedd hwnna'n mynd i weithio, roedd rhaid cael pob cenedl, nid ambell un. A'r un genedl fawr amlwg nad oedd wedi llofnodi fod yn rhan o hyn oedd yr Unol Daleithiau. Felly, syniad oedd y bydde menywod, gwlad fach fel Cymru, yn apelio ar fenywod America, yr Unol Daleithiau, i ddwy'n perswad ar ei arweinwyr nhw i lofnodi. Ac eithpwyd ati, mis Mai 1923, yn Aberystwyth, cael cynhadledd a dweud, ydych chi'n meddwl bod hwn yn syniad da? Pawb yn meddwl i fod yn syniad da. Ac felly, bwrw iddi wedyn, nes mis Rhagfyr i hel llofnodion unrhyw fenyw yng Nghymru. Dim ots beth oedd ei chefndir. Erbyn y Chwefror 1924, roedd cyst dderw wedi cael ei chreu yn arbennig i'r pwrpas yn llawn llofnodion agos i 400,000 o lofnodion yn y dyddiau cyn Facebook a ti'n gwybod e-byst a'r llofnodi ar-lein syml ma. Oedd hwn wedi golygu gwaith mawr, oedd menywod wedi cerdded, milltirodd, weithiau 2 neu 3 gwaith i nôl un llofnod o ryw un bwthyn anghysbell. Ac llwyddo mynd ar ddeiseb draw. Un oedd wedi mynd o'i blaenau nhw, Ewyllys, honna wedi mynd i siarad ar menywod blaenllaw yn America. Cofiwch, oedd ddim llawer ddar i'r menywod gael y bleidlais, lle oedd menywod yn darganfod eu lleisiau, a sicrhau felly bod yna griw blaengar o fenywod yn mynd i groesawu y criw yma, y cenadesau heddwch yma, oedd yn dod o Gymru, a banta nhw, Annie Hughes Griffiths, Ewyllys ac Eluned Pris, yn cynrychioli yn neiniau ni, yn myngys ni, neu fel dwi'n hoffi dweud, cynrychioli Merched Cymru heddiw mewn ffordd, oherwydd hyd yn oed os ych chi newydd ddod i Gymru, ych chi'n byw yn rwle yng Nghymru. Ac felly'r cwestiwn ydy, oedd pwy bynnag oedd yn byw yn y tŷ lle chi'n byw, neu byw yn y ffarm ar y tir, mae'ch tŷ newydd chi wedi cael ei godi, o nhw wedi llofnodi'r ddeiseb, achos mae'r cyswllt wedyn yn cyfuno ni gyd. Be ydy gwaddol y ddeiseb honno heddiw? Mae hwnna'n gwestiwn da, achos mae yna rei bewedau sydd wedi colli gobaith, yn barod iawn i ddweud, ond lwyddon nhw ddim. Dath yr ail ryfel byd. Wel do, dath yr ail ryfel byd ac i'r ystyr hynny, na, lwyddon nhw ddim. Ond am hynny, mae rhaid i ni gydio yn yr ysbryd a gweithio'n galetach eto. Mae'r geiriau gyda nhw y bydd y fori'n fawr gan obaith os. A'r os yw, ein bod ni, o'n nhw'n cyfeirio at nhw, gewn ni gyfeirio at ni'n hunain, yn gwneud popeth gallwn ni mwyn creu treftadaeth dragwyddol o fyd di-ryfel. Ac mae rhaid i ni ddal ati. A dyna pam mae'r stori wedi cael ei hatgyfodi. Ni wedi cael nawdd gan y loteri a gan y llywodraeth ac yn y blaen, ac un o amoder nawdd hwnna oedd yn bod ni yn rhannu'r stori mor bell a gallwn ni, a bod ni'n creu cenhedlaeth newydd o bobl fydde'n barod i weithio dros heddwch yn y byd. Fel barydd, fel rhywun sydd wedi bod yn rhan o broses a gweithgaredda Neges, Heddwch ac Ewyllys, Star, Urdd, eleni, sut fysa ti'n crisialu heddwch? Cwestiwn
enfawr. Dwi'n hoffi tynnu sylw at y ffaith bod 2 air gyda ni am heddwch yn y Gymraeg. Heddwch a tangnefedd. A falle bod hi'n haws gyda'r gair tangnefedd i ni gofio mai gweithred yw heddwch. Yn sicr bod tro mae'r gair tangnefedd yn ymddangos tangnefeddwyr peace-made, fydda'r Saesneg, neu peacemakers am tangnefeddwyr. Mae'r elfen yna o wneud rhywbeth. A mwy na hynny, yng nghyd-destun y gair tangnefedd, mae'n ymddangos yn yr llyfrau cynhara gyda'r arddodiad rhyngom. A falle bod rhywbeth yn hwnna, nid rhywbeth abstract pell, anelwig, digyffwrdd mo heddwch, ond mae'n rhywbeth sy'n digwydd rhwng 2 berson, neu rhyngoch chi a ryw fod mowr, neu beth byna alwch chi fe, neu rhyngoch chi a chi eich hunan, y corff a'r enaid. A falle dyna'r heddwch anodda i ddod o hyd iddo fe. Ond ie, bod dwi ddim yn ateb dy gwestiwn di, achos mae'n gwestiwn amhosibl, ond rhyw feddyliau fel yna, ynddo fe, bod e'n heddwch sydd wedi wneud. Ac dyma ti stori neis, o'n i'n gwneud rhywbeth ar y sgwar yng Nghaerfyrddin ar ddiwrnod heddwch y byd, a baner heddwch yn cyhwfan, ac oedd na ddysgraig wedi dod ata fi a dweud, so I know when you put wch, it means that you're supposed to do something. Wyled eisteddwch. Ac o'n i'n meddwl, wel dyna hyfryd, heddwch. Mae rhywbeth hyfryd yn hwnna. O'n eisiau esbonio iddi bod e ddim cweith rhywun peth, ond oedd na. Cofiwch, a nid nawr yw'r pwrpas hwn, ond mae rhaid cael consensws gyda heddwch. Mae'n ddigon hawdd mynnu heddwch ar eich telerau chi. Felly, yn ymddangosiadol, does na ddim ymladd. Ond all hwnna fod yn rhyw fath o ormes hefyd, ynddo fe. Hynny yw, mae rhaid i'r heddwch ddod oherwydd bod pawb yn cael chwarae teg. Dim jyst achos bod un person yn dweud, fel hyn mae fod.